Salamo e ono se furutolu. O le naunau tele o tāvita i le atua. O le salamo o tāvita ina o i le vao o iuta o ia. Lo ua tuae, o lo ua tua lava oe. O te ala sa ili ia te oe. Ua fia inu lo ua nganga ia te oe. Ua o matua na wantu ia te oe i le nuu nau mati. E la iloa ai, e le ai ni vai. Ia o iloa lo malosi ma lo mamalu. E peo na o iloa oe i le malu malu. Awa o lo walofa e sili ona le leilea i le ola. O te vivi antu lava ia te oe i o ula ngutu. O lea, o te whamanu atu ai ia te oe a o uola. O te si o ulima i lo suafa. E peisea i o le ngao ma le mea lololo. O te maona i lava au. E vivi atu fo ia te oe o lo ungutu mo ula ungutu. E alanga fia fia. A o manatua oe i lo umoenga. O te mafau ia te oe i leo leonga i tupo. A wana fai oe mo fesoasoani ia te au. O te oli foi i le paolo a pa au. Ua pipi i atu lo uloto ia te oe. O lo wa au tau matau o tau fina iau. A o ilanto oe sa ilie fasioti ia te au ia o fano. La tau te o i mea loloto i le ele. E tuina atu i la tau i le pelu e o tiai. E avea i la tau matufa anga a lope. A o le tupu e fia lava ia i le atua. E taitasi ma mita o e tauto ia ante ia. A wae punitia ngutu o e tala pepelo.